unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. It's not unusual to go out at any time. But when I see you out and about, it's such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone. De Chauffer. Soll nach ee soen, d'Dëppegeesser, nee Quatsch, dat wollt ech guer net soen, Cut. Soll nach ee soen, d'Déckkäpp wären net gutt. An de Michel, hë, deen traut sech wéinst Witzer z'erzielen. Ah, gudde Moien, Här Dokter! Gudde Moien, Här Dokter! Oh, Mamm, lieft Dir nach ëmmer? Wéi Der vrun drai Méint bei mer waart, hätt Dir Iech knapps nach fir 8 Deeg ginn. Neen, a wéi flott gesinn se erëm eraus! Wat huet Der gemaach? Dat géif mech nawell interesséieren. Nee, Här Dokter, dat ass ganz einfach, Dee beschte Regulator an déi beschte Medezin fir onse Kierper ass a bleift onse gudde Lëtzebuerger Béier! Abee, da gi mir elo gläich zesummen een huelen. Prost! Ei, e gudde Lëtzebuerger Humpen! Prost! Dir fillt mei Sisi gären. Oh putain! An d'Schrëft hat hatt erausgesicht an ech war déi. Et ass eriwwer. Nëmmen nach gesoff. Brauchs de net méi Fangeren. Ech hun nach Galvan drun. Landschaft. Dat ass guer net wouer. Oh putain. Kann da géiwe erof. Oh putain. Geet ganz séier. Oh ne, ech hu mech op der Aarbecht nach ni esou vill gebéckt wéi elo. Oh putain. Ech hu mech War scho sou oft an der Aula an ech war nach ni hei. Hei wou et interessant ass. Do ass e Bunker. Net sinn. Do kann net sinn. Du stees a mengem Graw. Normal oh hei cool. Mein neues Wat drénke mir am léifsten? Ass onsen Duuscht am gréissten? Ja, wat kann dat dann nëmme sinn? Mir loossen d'Glieser fëllen, fir onsen Duuscht ze stëllen, wa mir bei gudder Stëmmung sinn. Mat engem Kräidchen, 't ass ons gutt bekannt, gëtt scho laang gebraut hei bei ons am Land. Fir dat ze drénken bleift stets ee Genoss, léisst vergiessen all Verdross. Dat ass onse Béier, hei dee spaart de Mond, drénkt e mat Pleséier. Moien Här Dokter! Moien Här Dokter! Gudde Moien, Här Dokter! Gudde Moien, Här Dokter! Waasser, looss dat Léiwe stoen, well et huet scho missten eng Welt doran ënnergoen. Wat haten d'Leit nach fréier, si haten nach kee Béier, blouss Waasser gouf et schonn a Mass. Dat hunn si missten drénken, haut kann ee blouss nach denken, wéi schlëmm, wéi schlëmm dat fir een ass. Wann et blouss Waasser fir den Duuscht hei géif, da wier d'Liewen och fir ons ëmmer dréif. Mir hunn zum Gléck haut ons gutt Brauerei, déi braut ons dat Kraitchen hei. Dat ass onse Béier, hei dee schmaacht dem Mond. Drénkt e mat Pleséier an zu jidder Stonn. Gitt iech net un d'Waasser, loosst dat léiwer ston, well et huet scho missten eng Welt op. Jo. Hi. Wat fir e Stil ass dat dann? Ass dat esou altertümlech? do ass eng lass. An alle zwéi treffe mir ons bei der Par. Do waart schonn de Paschtouer, dee Sylvester erwaart. Dee kann leider net matgoen op déi helleg Plaz. Hie passt léiwer op d'Kierch op, dat ass säi gréisste Schaz. Jo mam Fäert op Luucht, jo mam Fäert op Luucht. E Käffchen an e Croissant kréie mir virun der Rees. Déi krute mir spendéiert vum Fernand senger Kees. Mir kënnen net erwaarden, fir him d'Hand ze ginn, well hien et erwaart, mam Fernand ze ginn.